Вітаначкі, мінскі мантажны хасл на сувязі. Міні-агляд усялякай фігні, якую я набыў. Не рэклама, а проста парада. Набылі сабе тут на будаўнічую пляцовачку вось такую калоначку, таму што сумна без музыкі. У нас там была одна невялічкая, маленькая, але яна ўжо ўсё, аджыла сваё. Таму вырашыў набыць нешта недарагое, каб можна было не баяцца, што мы яе завэцгаем ці там яна разаб'ецца, бо вы ж самі разумееце. Будаўнічая пляцоўка ёсць будаўнічая пляцоўка. Дык вось. Невялічкі функцыянал: уключаецца, выключаецца, нават ёсць подсветочка, но мы ее не карыстаемся, отключаем. Рэгуліроўка гучнасці. Ну і пераключэнне рэжыму, якімі мы таксама не карыстаемся, бо слухаем музыку по блютузу. Чаму хачу параіць? Таму што вось яе мы зараджалі дзесьці ў панядзелак, а сёння ўжо пятніца. На невялічкай гучнасці такое, каб фонавая была. Это так, парада, калі вы жадаеце нешта такое, што не оверпрайс каштуе. Вось невялічкі варыянцік. Не рэклама, проста знайдзіце падобную. Я браў такую, таму што у яе ёмістасць акумулятара даволі такая неблагая. Як вы бачыце, праверана, працуе дастаткова вялікі час. Таму вось всё. Пашукаць, напэўна, можна на фармазоне. Калі каму цікавы артыкул, магу скінуць, але не хочу нікога рэкламировать. Просто ведаеце это. Всё, адзё.